5. Pisi. Zemlje i jezici. Maita ja kieliä. John je iz Londona. John on Lontoosta. London je u Velikoj Britaniji. Lontoo sijaitsee Iso-Britanniassa. On govori engleski. Hän puhuu englantia. Maria je iz Madrida. Maria on Madridista. Madrid je u Španjolskoj. Madrid sijaitsee Espanjassa. Ona govori španjolski. Hän puhuu espanjaa. Peter i Marta su iz Berlina. Peter ja Marta ovat Berliinistä. Berlin je u Njemačkoj. Berliini sijaitsee Saksassa. Govorite li oboje njemački? Puhutteko te molemmat saksaa? London je glavni grad. Lonto on pääkaupunki. Madrid i Berlin su također glavni gradovi. Madrid ja Berliini ovat myös pääkaupunkeja. Glavni gradovi su veliki i bučni. Pääkaupungit ovat suuria ja kovaäänisiä. Francuska je u Europi. Ranska sijaitsee Euroopassa. Egipat je u Africi. Egypti sijaitsee Afrikassa. Japan je u Aasii. Japani sijaitsee Aasiassa. Kanada je u Sjevernoj Americi. Kanada sijaitsee Pohjois-Amerikassa. Panama je u Srednjoj Americi. Panama sijaitsee Keski-Amerikassa. Brazil je u Južnoj Americi. Brasilia sijaitsee Etelä-Amerikassa.